Bhuel, siad na chéad 10 mbliana is measa, bhfuil fhios agat, cad é chaoi bhfuil sé. Tóg, tagann an t-ocras mór an chéad uair, tagann ganntan an tobac, tosaíonn tú ag dul thart ar fheiceanns tú saighdiúir agus toitín mór fada aige agus tosaíonn tú ag breathnú ar ar a bhéal agus deir tú leat féin, meas tú cén uair a chaith sé uaidh anois sa lach é go go bhfágfaidh sé stuimpín beag go dtógfaidh mé, sé sin nach mbeadh aon cheo a'd. Beidh tú ag faire ar an phosta, ag cuimhniú céard atá sé ag dul, mbeidh aon leitir ann nó mbeidh cúpla pingin le cúpla feaig ag teacht nó beidh tú, chaith muid píosaí móra dhár saol faoi thalamh mar talpanna nó moles ag déanamh tochaltáin le le theacht amach. Dhóigh muid an campa babhta eile agus bhí réabadh ann, maraíodh daoine agus mar sin agus fuair muid garbh agus ansin bhí daoine nach raibh mórán eolais acu, bhí bhí ranganna ann, bhí léitheoireacht ann, staidéar is chuile rud mar seo. Bhí go leor daoine anseo agus siad a bhí iontu, daoine nach ndearna mórán den léitheoireacht seo riamh agus saol feidhmiúil bríomhar a bhíodh acu, b'fhéidir ag obair go tréan is mar sin agus ba deacair leo sin tathú le, ba deacair leo sin tathú le léitheoireacht agus an chéad rud eile bheadh, bheadh caint ann agus an áit a mbíonn an iomarca cainte, b'fhéidir go mbeidh an chéad rud eile go mbeadh cineál cúicéil ag an uisce faoi thalamh ann agus dá bharr seo tháinig easaontas idir dhaoine. Bhí an iomarca, bhí na daoine rófhada le chéile ar aon chos, ní thógaim seo. An dtagann athrú ar dhaoine taobh istigh ann? An gcailleann tú do chuid daonnachta idir, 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 idir shaighdiúirí, idir, idir ghéibheannaigh agus, agus ghardaí? Bhuel, is dóigh liom go maolaíonn sé go, ní, ní cheapaim go gcailleann duine a chuid daonnacht go brách, ach is dóigh liom go maolaíonn sé go mór, nach gcuireann tú aon tsuim i rudaí, go raibh an-suim taobh amuigh iontu, nach, go, go maolaíonn do chuid trua agus go, go maolaíonn rudaí eile. Cuir i gcás, cuimhnímse, d'arm mise, go, go huafásach mé féin, cuir, cuir i gcás an lá a dtáinig mé amach, níor iarr mé theacht amach, cuireadh amach mé, ligeadh amach mé, cuireadh amach ar parole mé, dúirt siad liom a dhul amach, ní raibh sé iarrta agam mar heitigh mé faoi dhó roimhe sin faoi. Ach nuair a tháinig mé anuas i Sráid Uí Chonaill agus mo chuid Martin Henrys orm, siod iad na héadaí a d'fhág muid, siod iad na héadaí a d'fhág muid ar na saighdiúirí sa gcampa agus nuair a thosaigh mé ag breathnú ar dhaoine, bhuel, ní chuir sé mórán iontais orm faoi mo chuid éadaí, ní raibh mórán, ba chuma liom faoi mo chuid éadaí ar aon chor, ach bhí siad náireach chomh maith leis an éadach cogaidh a bhí ar na daoine eile. Ach b'fhearr liom go fada ar ais arís. Ní raibh fonn ar bith orm bheith amuigh sa saol. Bhí faitíos orm roimh an saol. Bhí an iomarca caillte agam. Ní raibh 'fhios agam céard a tharlódh. a bheith amuigh sa saol. An mhaidin sin, is dóigh gurb é an chéad iarracht a rinne mé le mé féin a chur i bhfeiliúint arís don tsaol, d'ól mé an iomarca agus rug póilí orm ar a sé a chlog ar maidin agus agus ar cheann de na sráideanna agus mé, fuair mé airgead in áit eicínt agus ní hé ghoid anois a rinne mé, comrádaí maith eicínt a bhí amuigh cúpla mí roimhe sin a thug síneadh láimhe beag dom ach rug sé orm agus rug sé i ngreim cúl cinn orm agus bhrúigh sé roimh mé agus dúirt sé tá mé do do chur sa mbeairic agus do thabhairt os comhair na cúirte agus gheobhaidh tú príosún a deir sé bhfuil áit eicínt robáilte agat? Bhuel a deirimse ní is mór an feall nach bhfuil. Á a deir sé cuirfidh mé ar ais gabhfaidh tú i bpríosún a deir sé is cuma liom a deirimse tá chúig bliana caite cheana agam.